Kubemi boMzantsi Afrika, ukucinywa kombane ngu-Eskom kwenza ubomi bube nzima kwaye amaxesha amaninzi ubomi buma ngxi. Nakwiinkundla zamatyala kuba njalo, yonke into ima ngxi kwakucima izibane. Load shedding has really had a negative impact on the performance of the courts in Gauteng. But we've been able to survive and manage the court rolls by, amongst other things, looking at the schedule that we get from Eskom to try and see the days on which there'll be load shedding, the different stages and the courts that are affected. And then once we know that, then we can play around with the roll and kind of prioritize matters, those that are urgent and critical, such as children, gender-based violence, and awaiting trial, and so forth and so on. But in general, we've not been the exception to load shedding. Ukusuka kwigenerator ukuya kukhuseleko olongezelekileyo, amagumbi enkundla azama ngamandla ukuqinisekisa ukuba iiseshoni ziyaqhubeka. Kodwa nangona kunjalo, iyacotha kakhulu ingalo yomthetho neyobulungisa. We've managed to install 15 generators in the different courts across the province. For the current financial year, we've planned six to continue. Njengendlela yokuzama ukulandela imigaqo ye-COVID-19, ezinye iinkqubo zenkundla zenziwa kubuxhakaxhaka bale mihla. Kodwa naleyo ichatshazelwa kukuhamba kombane nokumosha unxibelelwano.